abantu bakhona babathi lo nyaka indlala bathi izulu kalikho khulu senze njani umuntu yakela ukuthi ke makwenza ngoba nawo nje indlala ayisana akubhene khona kesizwe kanti izulu lonyaka senze njani ukwenzela ukuthi indlala lingazithuli ngoba izulu kanti lingakhona makhulu tema utize kunukubhema abantu ukhulu utize kunukubhema abantu ukhulu sekunukubhema abantu ukhulu bayakhala amajaha laba bantu bathi bona
bafuna ukuthi labo bachade bawethe manje kuyaka senze njani lokubabona namba bakhala kubakhangelelayo akula lutho banamhlanje wona bathanda banamhlanje bathanda hayi bathi bacale nobhebhe bebele 1-1 ukuze imiziqine kumele bebele 1-1 uvuma khulu bebele 1 ayivuma khulu Chocolate,